أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал ва яцал, хириял бусурбаби! Аллагьас жакъасеб нужер аб данде русси гӀецӀаб жинде гӀоло данде руссараблъун гьабеги. Гьаб данделъиялъе сабаблъун ккараб, гьаниб гӀахьаллъарал бихьинал, цӀуял, чӀахӀиял, гӀисинал киназулго ракӀалда ругел мурадалги тӀурайги, ракӀалъ иманалъул ракӀалги цӀейги. Балагь нахъе чӀвалевлъун, рахӀматал тӀаде цӀалевлъун бугеб мажлислъунги нилъее гьабеги. Тарихалъул тӀахьал цӀаларал заманалда жани, диналъул вацал ва яцал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам авараг Мадинаялде гьижра гьабун вачӀунеб заманалда жани, Мадиналда жани лъугьараб заманалъ тӀоцебе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кьучӀ лъураб жо кколаан Аллагьасул рукъ мажгит баялъе. Живго жанив вуссине рукъалъул тӀалаб гьабичӀо, живго жанив вукӀунеб рукъ базейин абун кьучӀ лъечӀо, Аллагьги жанив рехсолеб, къойил щуябго нухалъ гӀадамал жамагӀаталдеги ракӀарулеб, рузманги гӀидалъул какалги жаниб тӀоритӀулеб, лъикӀаб квешаб вагӀза-насихӀат халкъалде малъулеблъун бугеб бакӀ, жинда жаниб букӀунеб Аллагьги рехсолеб Аллагьасул рукъ бана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Щайин абунани, гьеб Аллагьасул рукъ ккола кинаниги бусурбаби жинда жанир ракӀарун, кӀварас кӀварасул кумекги гьабулеб, хӀалал-хӀарамги жинда жаниб бицунеб, цебе жакъа къоялъ гӀадин гуреб, мадрасаги гьеб мажгит букӀана, институт, университетги гьеб мажгит букӀана, кинабниги дунявиябги, ахиратиябги, магӀишаталъулабги кинабго иш гьеб мажгиталда жаниса тӀубалаан. Гьединаб кӀвар бугеб бакӀ гъоб букӀиналъ, ТӀадегӀанавлъун вугев Аллагьасги абулеб бугеб, ракьалда тӀад ругел жиндир рукъзалдила мажгитал ругин абун. Аллагьас гьеб мажгит бокьулеб, гьеб мажгиталде къойил щуябго нухалъ хьвадулел чагӀаздасан Аллагьас нилъ киналго гьареги. Мажгит бай цо бечедав чияс ялъунани ТӀадегӀанавлъун вугев Аллагьас ризкъи кьурав чияс тӀубалеблъун бугеб жо букӀуна. Гьеб мажгит бан бахъараб заманалда жани, мажгит баравлъун гьеб боцӀи бугев чияс жинда тӀад бугеб хӀакъ тӀобитӀаравлъун ккола. Гьанже къваригӀуна гьеб мажгит гӀуцӀизе, гьеб берцин гьабизе, чӀуркан гьабизе. Сундалъун гьеб мажгит гӀуцӀун бахъулеб, сунца гьеб берцин гьабулеб, сундалъун гьелъул чӀухӀи бачӀунебин абунани, тӀасаги жанисахунги багьа-багьаяб мраморги, гӀодо тӀамурал халичабиги жанир рахъарал накъишаца гуро Аллагьасул рукъ кидаго берцин букӀунеб. Аллагьасул рукъ берцин гьабула, диналъул вацал ва яцал, къойил щуябго нухалъ гьениса какги ахӀун, гьеб как ахӀиялъухъ гӀинги тӀамун гьелъие жавабалъе рачӀун жани ралеллъун ругел бусурбабазул какалъги, гӀибадатацаги, игӀтикафалъги. Гьагъалеб мажгит жиндалъун чӀухӀулеб, мажгит гӀуцӀулеблъун бугеб жо. Чанги росаби руго, мажгит лъикӀабгӀанги бугеб, кутакалда тӀокӀаб гьечӀебгӀан лъикӀаб бугеб, амма жанив вачӀунев чи цо я кӀиго гурони чи вукӀунареб. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго, живго жиндаго чӀун бараб какалдасан мажгиталдеги вачӀун жамагӀаталда бараб какалъул хиралъи, цо риваят буго 25 даражаялъ цӀикӀкӀараб букӀунин абун, цогиги хӀадис буго 27 даражаялъ цӀикӀкӀараб букӀунин абун. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цогиги хӀадис буго, авлахъ букӀа, росу букӀа, сапаралданиги кирниги, кӀиго я лъабго чи данделъараб заманалъ, гьел чагӀаца гьеб балеблъун бугеб как жамагӀаталда байчӀонани, гьел чагӀи кколила шайтӀанас жудуда тӀад кверщел гьабурал, шайтӀаналъул нухмалъиялда гъоркье лъугьарал гӀадамалин абун. Гьелдалъунги бичӀчӀулеб буго гьеб жамагӀаталда как бай кутакалда кӀвар кьолеб масъала букӀин. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир гӀумруялда жани жамагӀаталда гурони как байчӀин абун хъвалеб буго. ХӀатта имам АхӀмадил мазгьаб буго, рахӀимагьуллагь, жамагӀаталда как бан гурони гьелъул пар тӀаса кколарин абун. Талхисул МагӀарифалда гьеб жамагӀаталъул как баялда тӀасан хъвалеб бакӀалда бицунеб буго, Сайфулла Къадияс ХӀасан устарасда васиятги гьабун, Зайнуллагьи Шарифияс жиндеги васият гьабурадаса буго: «Вореха, Сайфулла, дуца как балеб заманалъ жамагӀаталда байзе хӀаракат бахъейин», – абун. Гьебго васиятила Сайфулла къадияс жиндеги гьабунин абун абулеб буго ХӀасан устарас, рахӀимагьуллагь. Талхису МагӀариф жиндирго вас МухӀаммад ГӀарифие къуддиса сирругьу хъван бугонаниги, гӀаммаллъун ругел муридзабазеги гӀамлъула гъоб, нилъецаги гьелда гӀамал гьабизе ккола. Гьел гурел эзегӀан руго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисал нилъеца жамагӀаталда как банани, нилъее букӀунеб кириялъул рехсараб. Цогиги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго, хӀатта рокъоб букӀунгицин жамагӀат бала гури жудоца, мажгиталда вайинчӀонаниги гӀола гурин абун абулеблъун ругел чагӀазе суалалъе жаваблъун букӀине. Цо пуланаллъун ругел гӀадамал Аллагьасул ахӀи мажгиталдаса рагӀараб заманалъ, мажгиталдаги рачӀун, имамасда хадуб как бухьараб заманалда жани, БетӀергьан Аллагьас малаикзабазда абулин абун абулеб буго, гьел жиндир лагъзадеридасан мунагьал тӀаса рорхин абун. Гьез как бан бахъизегӀан. Мажгиталдаги рачӀун букӀиналъул хиралъи буго гьаб, рокъо жамагӀаталда банцин гуреб. Гьанже гъоз как бан бахъараб заманалда жани малаикзабаца изну босулила БетӀергьан Аллагьасдасан, гъоз жудоца нахъе росун рукӀарал мунагьал тӀаде руссинарилищин абун. Аварагас, ТӀадегӀанасулго Аллагьас абулила, жиндир мажгит, жиндир рукъги кӀодо гьабун, аварагасул суннатги цӀунун, мажгиталде гьелги рачӀун гьез тӀобитӀаралъун гьеб какил хӀурматалъе гӀоло, цинги гьезде гьеб мунагь тӀаде буссинабуге, гьеб дир рахӀмат гьезде тӀаде чвахизабейин абун, гьел мунагьалги гьечӀого тӀадруссун унила гьел бусурбабин абун буго. Цогиги аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, мажгиталдеги рачӀун, жамагӀаталда как бан гурони щолареб, рокъоб, авлахъалда я къулгӀаялда как банани жиб щолареблъун бугеб. Щиб гьебин абунани, имамги маъмунзабиги как бухьараб заманалда жани БетӀергьан Аллагь имамасул рекӀеде валагьулила. ХӀузуралда Аллагьги ракӀалде щун гъос как балеб бугищали бихьизе. Гьединас как балеб бугонани, имамасулги, имамасул хӀурмат гьабун нахъа ругезулги как къабул гьабулила БетӀергьан Аллагьас. Имамасул ракӀ хӀузуралдаги чӀезабичӀого, дунявияб пикрабалъ, хиялалда как балеб бугонани, БетӀергьан Аллагь нахъа чӀун ругел маъмунзабазул ракӀазухъ валагьулила. Гьагъазул цоясул ракӀалданиги Аллагьги ракӀалде щун, ракӀги хӀузуралда чӀезабун как балеб бугонани, гьагъасул хӀурматалъе гӀоло киназулго как къабул гьабула. ЦохӀониги чияс ракӀ хӀузуралдаги чӀезабичӀого, лугбалги квалквадизарун, Аллагьги рекӀелъа нахъе вахъун, дунявияб пикрабада, магӀишаталъул, как бан хадуб гьаб гьабилин, базаралде инин, лъидалиго кӀалъалин абураб пикрабаца жакъа нилъеца гӀадин как балеб бугонани, гьеб мехалъ БетӀергьан Аллагьас жиндир рукъги кӀодо гьабун, мажгиталде рачӀаралъул хӀурматалъе, аварагасул суннат цӀунун, цинги суннат цӀунаралъул хӀурматалъе гӀоло гьагъал чагӀазул как къабул гьабула. Балагьеха, диналъул вацал ва яцал, нилъ мажгиталде рачӀиналъул нилъее бугеб баракат. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цогиги хӀадис буго: 25-ябго нухалъ какде хьвадулев чи нужеда вихьанани, иман бугев чи вугин абун нужеца гьев чиясе нугӀлъи гьабейин абун. Гьалдаго бицине бокьилаан цо нужедаго лъан букӀине цо вагӀза-насихӀат, бицараблъун буго жо, щулалъун букӀине цо гӀажаибаб цо къиса. Цо бецав херав чи вукӀун вуго цо пуланаб росулъ, жив цӀазе чиги гьечӀев, жиндирго старый памяталъин абухъего босун гӀансаги, гьагъадин цо гонд жо бугеб бакӀалдаса гӀебеде ккечӀого, хӀаракат бахъулеб букӀун муас, мажгиталдаса как ахӀи рагӀараб заманалда жани, гьеб как жамагӀаталде гьеб бакӀалда вачӀун гӀахьаллъун базе. Хъизаналъ абулаанила гьасда: «Мун гьенив инеги ккеларо, мун херлъунги вуго, мун гьенив цеве цӀан вачунев чиги гьечӀо, гӀодов ккананиги, жо ккананиги, гьой жо букӀунеб росуги буго, чораблъи букӀунеб нухалги руго, рокъого, жиндего как базе бегьиларищ дуцайин», абун абулаанила хъизаналъ. Гьанже цо къоялъ нухда унаго цо гундини жаниги ккун, гӀодов ккарав чиясул бетӀер бекун буго. Ругъун лъугьанила ботӀрода. Бидуца бецӀулаго бетӀергун тӀадвуссун рос рокъо щвараб заманалда жани, хъизаналъ абулеб буго жиндирго бетӀеранчиясда: «Гьалейилаха дица абураб жо ккана гурила дуен», абун. Мун инеги ккелароанила, мун вачунев чиги гьечӀелъул, рокъого бананиги гӀолеб жоги бугелъулха гьебин абун, хабар ккараб мехалъ гьав бецав чияс абулеб буго: Валлагьила, жиндир хирияй, хӀурматияй, БетӀергьан Аллагьас жиндир берзул канлъи босун бугониги, рекӀел канлъи жеги босун гьечӀила, чорхолъ рухӀ бугегӀан заманаялъ, жив гьев аварагасул суннатги цӀунун, Аллагьасул рокъода гьабун гьеб жамагӀаталде инчӀого вукӀунаро. Дуца щиб дида бицананиги, лъица щиб дида малъулев вугонаниги. Гьагъадина хабар-кӀалалда къасде реганилан ал. Къасде макьилъцинги вачӀунев вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, асухъе. Гьайин, кӀудияв, щибин дурги хъизаналъулги аб ккараб дагӀба-рагӀи? Цо данде ккунгутӀи буго гури нужерин абун абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, асда. Гьеб мехалъ гьав бецав чияс абулев вуго: «Я Бичасул авараг, напсалъе гӀоло, дуниялалъе гӀоло, боцӀуе гӀоло гурилаха элъулгун жиндир кьал ккун букӀараб. Дур суннатги цӀунун, жамагӀаталде какде иналда тӀасан букӀанилаха жиндир элъулгун ккараб гара-чӀварин», абунила гьав бецас. Гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндирго баракатаб квер гъоб бецав чиясул кӀиябго бераздасан баханила. Радал ворчӀараб заманалъ гъоркь букӀаралдаса канлъиги бихьун, гьагъадинаб канлъи бугевлъун лъугьанила гъов. Балагье, диналъул вацал ва яцал, аварагасул суннат цӀунаралъухъ дов бецавлъун вугев чиясе щвараб даража. Гьеле гьедин кӀвар кьолеб букӀун буго нилъер цере рукӀарал умумуца гьеб жамагӀаталда как баялде сверухъ. ХӀатта цо-цо чагӀи гӀемера гьеб как жамагӀаталда мажгиталде ун, как бан ругьунлъун, рокъоб бараб как каклъунго бихьулареблъун лъугьунаанила. Цо-цо чагӀаца бецӀизецин бецӀунаанила, цо гӀузруги ккун, жамагӀаталда ине щвечӀеб мехалъ, 27 как бецӀулелгицин гӀадамал рукӀунаанила. Гьедин бугелъул, гьанже гьаб мажгит бан буго, гьаб мажгит бараллъун ругел чагӀазул, гьениб гӀахьаллъи гьабуразул Аллагьас къабул гьабеги, аварагасул хӀадисалъ абухъе, алжаналде меседил жавгьар-якъуталъул хала бан гьезие гьел жанир рукӀунеллъун батаги, гьениб гӀахьаллъаразулги, гьанже эз жудада тӀадаб жо гьабун бугелъул, гьанже жамагӀаталда хутӀараб жо буго, эз бараблъун буго гьеб мажгит жанисан чӀухӀизабизе. Гьеб берцин гьабизе, жамагӀаталда жаниб хьвадун, какде рачӀун, гьеб гьалда лъикӀаб исламалъул диналъул хабар бицун, гьагъадин чӀухӀизабунани нилъее элъул баракат букӀунеб. ХӀатта цо хӀадисгицин буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, росулъ цо мажгитги бан, гьеб мажгит рехун тарал чагӀазул хӀакъалъулъ бачӀараб. Какги ахӀулареб, жамагӀаталдеги рачӀунаревлъун бугеб заманалъ гьагъаб мажгит унила БетӀергьан Аллагьасухъе гӀарзалъейин абун хъвалеб буго. Унеб заманалъ гьал тӀоцебесеб зобалазде данде рачӀунел малаикзаби ратулила. Гьаб дуе нух битӀеги, мун киб бахъарабин абун гьикъулила гъол малаикзабаца доб мажгиталда. Валлагьилаха, жиб гӀарзалъе БетӀергьан Аллагьасухъе унеб буго. Дур рукъ дуниялалда базеги бан чӀобого рехун тун бугин, гьел чагӀазда дуца гӀадлу гьабейин абун абизе. Гьанже дуй мун нахъ бусайин абула малаикзабаца, гьеб дур мурад тӀубазе ритӀун ругин жалин абун абулел гъол малаикзабаца. Гьедин бугелъул, вореха, нужеца кӀвахӀ бахъе, жигар бахъе, хӀал кӀолеб букӀун тун жамагӀаталда хьвадизе. Щайин абунани, аварагасухъе цо бецав чи вачӀун вугин абун хъвалев вуго, Умму Мактумин абун вукӀанилаго, ГӀабдуллагь Умму Мактум, Мадина кутакалда гьури бахъулеб, хӀутӀ-хъумур гӀемераб, цинги жинде рукъги кутакалда рикӀкӀада бугеб бакӀги букӀиналъ, бегьиларищин жинца жиндего чӀун рокъо как базен абураб мехалъ, бегьилин абунила аварагас. Цо заманалъ тӀадвуссинавунила цогиги, цо тӀадвуссайин абунила, доб мажгиталдасан ахӀулеб как рагӀулищ дудайин абун гьикъараб мехалъ, рагӀулахайин абунила гъов бецав чияс. Гьедин батанани, эб жамагӀаталда вайинчӀого чӀезе дуе нух гьечӀин абунилаха. Гьедин бугелъул, гьагъа бецав чиясегицин нух щвечӀеб заманалъ, какги ахӀулеб букӀун тун, мажгиталда ццун годекӀабиги гьарун, ялъунани шашка бихӀан, карта бихӀан, квен-тӀехалда руссун ругеб заманалда жани, гьеб 5 минуталъ гьоркьо гьеб жоги тун, мажгиталда райинчӀого чӀей гьеб жо кӀудияб гӀайиб ккола. Гьеб буго нилъерго иманалъул загӀиплъи нилъеца бихьизабулеблъун бугеб жо. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее вукӀине кколеблъун бугеб куцалъ гьеб мажгиталъул адабги цӀунизе, гьеб мажгиталдаги гӀахьаллъаралъун рукӀине. Мажгиталде рачӀинги, цинги кибго бугонаниги адаб нилъедасан тӀалаб гьабулеб жо буго. Хасго тӀарикъаталъул тӀахьазда абулеб букӀуна: «ما وصل من وصل إلا بالأدب، وما سقط من سقط إلا بترك الأدب», – абун. ТӀадегӀанаб макъамалде инсан вахинчӀо, гьагъа букӀине кколеб бакӀалда вукӀине кколел гӀадамазе адаб гьабизе лъаялдалъун гурони, гӀодегӀанлъиялде, хӀакъирлъиялде инсан ккечӀо, гьагъаб вукӀине кколеб бакӀалда адаб гьабичӀого тиялдалъун гурони. Гьединлъидал мажгиталде унеб заманалъги нилъеца цӀунизе кколел цо хасал адабал рукӀуна. Гьел адабаздасан нилъеца адабал цӀунанани, гьеб адаб цӀунаралъулги кири нилъее букӀунеб. Масала, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго, живгого унеб заманалъги, рокъоса къватӀив вахъараб заманалъ гъос абулеб букӀараб дугӀа. Нилъерго мацӀалда гьеб буссинабунани, гьелъул хӀасил ккола гьадинаб: Я Рабби, БетӀергьан Аллагь, дуде гьарулел чагӀаздалъун дица дуда гьарула, гьединго гьаб дир духъе мажгиталде вилълъиналъул хӀурматалъе гӀологи дица дуда гьарулеб буго, щайин абунани дун духъе вилълъинчӀо, ай какде къватӀив вахъинчӀо чӀухӀун, ялъунани кӀодого вихьун, гӀадамазда вихьизелъун, ялъунани рехьдай гӀамал гьабунги, дун къватӀив вахъана, БетӀергьан Аллагь, рокъосан, мажгиталде къасдги гьабун, жамагӀаталде как базелъун, дур ццин бахъиялдаса цӀуниги тӀалаб гьабун, дур разилъиги тӀалаб гьабун. فأسألك أن تعيذني من النار وأن تغفر لي ذنوبي. Гьелъ дица дуда гьарула, БетӀергьан Аллагь, дуца дун жужахӀалдасаги цӀуне, дуца дир мунагьалги чуре, киналгӀаги мунагьал дуца гурони чуруларелъул. Гьедин гьеб дугӀа гьабунанин абун абулев вуго мажгиталдейин абун ине рокъоса къватӀив вахъараб мехалъ. أقبل الله عليه بوجهه واستغفر له 70,000 ملك. Гьаб хӀадисги Ибну Мажагьицаги, АхӀмадицаги, Ибну Синацаги цинги бицараблъун бугеб хӀадис буго. ТӀадегӀанав Аллагь гьесде рахӀматалдалъун валагьулила, 70000 малаикас гьев чиясе мунагь рахчиги тӀалаб гьабулила. Валлагь, нилъее щолеб жо цохӀо, нилъ гьаб дугӀаги гьабичӀого, ниятги гьабичӀого ун рукӀараанани, гьебги жамагӀаталде щвеялъул кири букӀинан, амма нухда гьаб нилъеца дугӀа цӀаланани, гьаб дугӀа цӀаларалъулги кири нилъее щвезехъин бугеб. Гьединлъидал щибаб бакӀалда, щиб нилъеца гьабулеб бугонаниги, нияталда бараб букӀуна. Масала, цо пуланавлъун вугев чи жиндирго хӀалалаб магӀишат тӀалаб гьабизейин абун къватӀив вахъараб мехалъ, базаралда вичарун вугонаниги, ялъунани цо пуланаб бакӀалда ретӀел къаялда хадув унев вугонаниги, хӀарамлъиги гьабичӀого, гьелдалъун гьев чияс ният гьабулеб бугонани, жиндиргоги гӀибадаталъе квербакъиги букӀине, лъимал-хъизан хӀалалаб боцӀида магӀишатги букӀине, гӀадамазде гьардезеги ккечӀого вукӀине, ккаралъул садакъаги кьезе букӀинейин абун магӀишаталъе къватӀив вахъулев вугоха дунин абун, гьагъадин нияталдалъун гьабураб магӀишат гьагъав чиясул гӀибадатлъун сверизабун хъвалила БетӀергьан Аллагьас. Гьанже чанги чи вукӀуна радалиса къасилъигӀан, цинги базаралда гӀодор чӀун вукӀунев, гьеб ниятги гьабичӀого. Базаралда рукӀаралъул букӀинаха гъоз базаралда, гӀезегӀан хӀарамлъиги бихьила гъозда. Цинги хӀалаллъун бугеб шагьабиги щайги эзе, амма гӀибадатлъун эб хъваларо ният гьабун гурони. Аллагьас гьабулебщинаб жо ниятги бацӀцӀад гьабун, гӀибадатлъун сверизабулеблъун батаги нилъее киназего. Щиб ниятха мажгиталде унеб заманалъ бусурманчиясул букӀине кколеб? ТӀоцебесеб, БетӀергьан Аллагьасухъе зияраталъе унев вугин абун, щайин абунани мажгитал Аллагьасул рукъзал кколелъул. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго: щив чи вугонаниги, кисияб бусурманчи вугонаниги, рокъов какиги чурун, мухӀканлъияб каки чуриялъулъги гьабун, Аллагьасул рукъзабазул цо рокъове, ай мажгитахъе вачӀун, гьев чи ккола Аллагьасухъе зиярат гьабун вачӀаравлъун вугев чи. Аллагьасдаги тӀадаб бугила жиндихъе зияраталъе вачӀаравлъун вугев чи кӀодо гьавизейин абулеб буго. Гьанже нилъецаго хал гьабе, нилъехъе вачӀуневлъун вугев чи, нилъги рокьулеб, нилъее лъикӀлъи бокьулев гурони чи вачӀунищ? Гьагъадинав чи вачӀараб заманалъ нилъеца кигӀан хайир кӀодо гьавизе вугеб? ХӀатта нилъер тушмангицин, ккара-тараб жоялда ракӀги бухӀун, пашманлъун, тӀаса лъугьайин абун, нилъехъе вачӀараб заманалда жани, гьагъадин гьагъав чи вачӀаралдасаги рорхун вукӀунарищха нилъ? Гьелъинги Аллагь вокьун уневги вукӀина мажгиталде чи, жиндихъаго ккара-тараблъун бугеб жоялда ракӀги бухӀун, цо мажгиталде какги ун, цо дугӀа гьабилин абунги ракӀ бухӀунги уна чи, гьагъадин унеб заманалъ гьев чи Аллагьас къабул гьавичӀого толаро. БетӀергьан Аллагьас гьев чиясул гӀумруялда баракатги лъола, хадубккун букӀунеб балагьалдаса цӀуниялъе сабаблъунги букӀуна. КӀиабилеблъун бугеб ният щибин абунани, гьагъаб жиндица гьабулеблъун бугеб жамагӀаталда как баялдалъун Аллагьасда аскӀоб цо хасаб къотӀи босаравлъун вукӀуна гьев чи. Гьеб мехалъ БетӀергьан Аллагьасда аскӀоб шапагӀат гьабулездасанги вукӀуна гьев. Масала, ТӀадегӀанавлъун вуго Аллагьасул Къуръаналда, Суратул Марямалъул 47-абилеб аяталда абулеб буго: «لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا». КинабгӀаги метер къиямасеб къоялъ ГӀарасат майданалда лъиданиги, лъиениги кумек гьабизе кӀоларо, БетӀергьан Аллагьасдасан цо хасаб къотӀи босарав чиясда гурони. Гьебмехалъ гӀалимзабаца тафсир гьабулаго абулеб буго, гьеб къотӀи щибин абунани, «الصلاة في الجماعة», жамагӀаталда мажгиталда как бай буго. Гьеле гьеб къотӀиги щола гьев чиясе, жамагӀаталде мажгиталде как базе гьев чи вачӀанани. Хадубги лъабабилеб ният щибин абунани, «الازدياد مما يتحسر أهل الجنة عليه في الآخرة». Ахираталъул агьлу алжаналда жани кутакалда ракӀ бухӀун букӀуна гъозул, цинги дуниялалда жал мажгиталда инчӀого щай чӀаралин абун. Гьединаб ракӀ бухӀи цӀикӀкӀичӀого букӀине, хӀалкӀараблъун бугеб мажгиталда щвеялдалъун гьев чиясе кири щолеб. Хадубги нилъеца, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам цо хӀадис буго, ХӀакимица жиб бицараблъун бугеб хӀадисул къудси ккола гьеб, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «إن لعبدي علي عهدا إن أقام الصلاة لوقتها أن لا أعذبه وأن أدخله الجنة بغير حساب». ТӀадегӀанавлъун вуго Аллагьас абулеб буго, лагъасул хасаб къотӀи бугеб жинца тӀаде босулеб бугеб, гьев чияс гӀужда жамагӀаталда как банани, дица гьесие гӀазабги кьезе гьечӀин, гьев чи дица хӀисаб-суал гьечӀого алжаналъуги лъугьинавизе вугин абун. Гьанже Аллагьасул гӀазабалдасаги цӀуне нилъеца кинацаго тӀалаб гьабула, киназего бокьула жужахӀалда ккечӀого рукӀине, киназего бокьула алжаналъур рукӀине, бигьаго гьеб даража нилъее щвезехъин буго, жакъа дуниялалда нилъ кӀвахӀаллъичӀого, как ахӀи рагӀараб заманалда жани мажгиталдаги ун жамагӀаталда гьеб как банани. Хадубги чӀахӀиял гӀалимзабаца абуледасан ккола, инсан рокъосан къватӀив вахъараб заманалда жани мажгиталде инейин абун къасдалда жамагӀаталда как базе, «جعل الله مواضع قدميه من الأرض إلى التخوم السفلى في كفة حسناته يوم القيامة». Къиямасеб къоялъ нилъер лъикӀал квешал гӀамал цӀалеблъун бугеб цӀадирабазда гьагъаб нилъеца бахъарабщинаб гали, лъурабщинаб бакӀха, гьадаб анкьабго ракьалда гӀодо щвезегӀанги, анкьабго зобалда тӀаде щвезегӀанги, гьагъаб кинабго жо босун, нилъерго лъикӀаб гӀамал хъвалеб цӀадирабазда тӀад лъолила, нилъерго лъикӀаб гӀамал бакӀлъизе. Валлагь, гьанже нилъеца бахъарабщинаб галиялъулгицин бугеб даража. Ункъабилеблъун бугеб ният щибин абунани, нилъеца ният гьабизе ккела, кӀванагӀан хехго мажгиталде рачӀунедасан нилъ рукӀине, Аллагьасул ахӀиялъе жаваб кьураллъун рукӀине. ХӀатта аби буго, ахӀун гурони жиндехъе вачӀунаревлъун вугев лагъ, гьев чи жиндирго сайидасда аскӀов адаб таравлъун вукӀунила. Гьелъул цере рукӀарал гӀалимзабаца абулеб буго, как ахӀилалде цебе жал мажгиталда жанир рукӀине хӀаракат бахъулаанин абун. Гьеб как ахӀиялъул хӀакъалъулъги ГӀалиюнил Хавасин абун имаму ШагӀраниясул устар вукӀарав, гӀаммияв, цинги жагьилавлъун вуго умияв чи, ТӀадегӀанав Аллагьасе даражаялда вахаравлъун вуго чи вукӀун вуго гьев, как ахӀи рагӀараб заманалъ гьурмал кьер тӀун, цинги сири черхалда бан, гӀетӀ бан, ада гӀодов къулун дарман тӀагӀун вукӀунаанин гьев. Щай мун гьедигӀанго хӀинкъулев, гьаб жо щай дуда гьаб хӀал тӀаде бачӀунеб, как ахӀи рагӀараб мехалъин абураб мехалъ, гьес абунила, нужеда рагӀулел гьечӀищин гьеб будунас нилъ кире ахӀулел ругелали. Нилъ ахӀулел руго, БетӀергьан Аллагьасда цере чӀезе рачӀа нужин абун. Нужего талихӀги бугеб, рохелги бугеб как бугин, БетӀергьан Аллагьасда цебе чӀезе рачӀайин абураб мехалъ, гьесда цеве иналдасан нечон, жиндихъаго ккараб такъсирлъиялдаги хӀинкъун, цо щинаб къабул гьабичӀого, нахъедай жив къотӀила, нахъедай жив вачахъилин абун хӀинкъун тӀаде бачӀунеб хӀал бугила жинда гьабин абунила гъос. Гьеле гьедин букӀун буго гъол цере рукӀарал нилъер умумузул хӀал, гьеб как ахӀи рагӀараб мехалъги, жамагӀаталде хьвадиялда сверухъги. Щуабилеблъунго ният щибин абунани, нилъеца ТӀадегӀанавлъун вуго Аллагьас тӀадкъараблъунги парз, аманат тӀобитӀизейин абураблъунги ният букӀине ккела. Гьелдалъун нилъедаса зарабадасанго къотӀиги босун бугелъул гьеб тӀобитӀизейин абун. Гьеб бищунго хирияблъун бугеб тӀадегӀанаб бакӀ ккола, Аллагьас нилъее тӀадкъараб паризаяб бакӀ тӀобитӀулеб, аманат тӀобитӀулеб бакӀ, гьеб Аллагьасул рукъзал, мажгитал. Анлъабилесеб ният щибин абунани, عمارة المسجد بصلاته. Ва дица тӀоцебего абулеб букӀараб, жиндеца жаниги вачӀун как баялдалъун мажгит къачӀай, гьеб мажгит гӀуцӀи. ТӀадегӀанавлъун вуго Аллагьасда аскӀов иман бугел чагӀаздасан жив вукӀинелъун. Гьелъ абулеб буго: «إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر», хӀакълъунго мажгитал гӀуцӀулел, жани какал ранниги, гьеб мажгит къватӀисахун къед банниги, гьеб цинги как балидухъан гьабун, гьедин гьеб гьабулеллъун ругел гӀадамал хӀакълъунго Аллагьасдаги божарал, ахир къиямасеб къоялдаги божарал гӀадамал кколила гьелин абун. ХӀатта буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо хӀадис, СуютӀияс «ЖамигӀу Сагъир» абулеб тӀехьалда рехсон бугеб, ТӀадегӀанавлъун вугев Аллагьас абулила, жиндеца къасд гьабулилаха, дуниялалда тӀад ругел чагӀаца жинде гӀасилъи гьабураб мехалъ гьезие гӀазаб кьун гурони жив чӀеларин абун, гьанже жив ракьалда тӀад ругел жиндирго рукъзабахъ рачӀунел, мажгитахъ рачӀунел гӀадамал балагьун, эз балеб как бихьун, эз бачунеб зикру бихьараб мехалъ, жиндеца эздасан гьеб гӀазаб нахъе босулила. Балагье гьелъул бугеб даража, хӀатта абулеб буго ани, ТӀадегӀанавлъун вугев Аллагьас дила цо халкъалде ццинги бахъун цо гӀазаб тӀаде битӀанани, цо гӀазаб тӀаде рещтӀинабунани, гьагъаб мажгиталда ругел чагӀаздеги, Аллагь рехсолел чагӀаздеги тӀаде бачӀунарила гьебин абун. Нужеда ракӀалде батула, «Нурул Ислам» газеталдасан цо ункъо-щуго сон анин кколалдаса хадуб Турциялда ккараблъун бугеб вакъигӀат. Ангела Америкалъул генералас цо дискотекалда жаниги вачӀун, гьеб исламалъул багьа бугеб тӀадегӀанавлъун Къуръан жинца гьадин мерхьилин абун тӀутӀун бан букӀун буго гӀодоб. Гьелда тӀад мерхьун кьурдулел рукӀун гъора жанир ругеллъун ругел гьел кьурдулел чагӀи. Гьанже элдаса хӀинкъун гъов турказул офицер балагь бачӀине гурин абун хӀинкъун нахъе арал. Гьагъа заман цо заманалдасан ккун цо кӀудияб ракь багъариги, гьагъаб шагьаралда жани нахъе хутӀараб бакӀ кканила мажгитги мадрасаги, хутӀарабщинаб бакӀ чӀунтун реханила. Гьеб мехалъ сураталги календарги жоги бахъун букӀана, нужеда эб жо бихьун батула. Хадусеблъун бугеб ният буго, дуниялалдасан ахираталде лъутизейин абунха. Масала, дуниял буго нилъеца гьабулеб магӀишат, ахират ккола мажгиталде жани ин. Гьединго жиндирго напсалъе бокьулеб жоги рехун тун, ТӀадегӀанавлъунго Аллагьасул такъва нилъеда тӀаде бачӀунеб жоялде ин. ХӀатта абулебгицин буго, щив чи вугонаниги дила мажгиталда жани лъугьун, гьев чи ккола шайтӀаналдасан вацӀцӀадавлъун вугев, цӀунаравлъун вугев чи. Мажгиталда жани инсан лъугьараб мехалда жани, кинабгӀаги квешлъиялде, шайтӀаналде гьев чи тӀамизе кӀоларо, васвас жани ккезабун гурони. Гьелъ цинги нилъеца ракӀ хӀузуралде чӀезе гьабунани, нилъедасан гьеб васвас тӀасаги унеб. Гьале гьал руго цо къокъабго адаб мажгиталде жани вачӀинелде нухтӀаса гӀебеда гьабизе кколеб. Мажгиталде жани лъугьараб мехалъ гьаризе кколебги руго эзегӀан адабал, халалъиялда хӀинкъун нужее чӀалгӀине гьабиларо. Цинги нилъеца гьабунани нилъее батула, диналъул вацал ва яцал, гьелъ гьадинаб лъикӀаблъун бугеб, эзегӀан берцинго жани гӀуцӀараб мажгитги батулани, аскӀого бараб мадрасаги буго, гӀун бачӀунеб гӀелги буго. Аллагьас церахъараб мехалъ нилъедасан суал цӀехечӀогоги букӀунарелъул, Аллагьас церахъараб мехалъ нилъего жаваб кьун букӀинелъул, мажгитал гӀуцӀулеллъунги рукӀа, лъималазде тарбия кьолеллъунги рукӀа. Иншааллагь, Аллагьасул рахӀматги баракатги нилъеде тӀаде чвахилеб, аварагасул шапагӀатги нилъее киназего насиблъилеб, чӀахӀиял чагӀазул, вализабазул баракаталдасаги нилъ махӀрумлъуларел. Аллагьас гьаб жакъа бицараб тӀоцебе дигоги, хадур нужеги гӀамал гьабизе тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.